Былырыҥҥы 2002 сыл лучший общественнига буллум. Онно буллаҕына туох ситиһиибинэн диэн лауреат буолбутум. Шаг будущее историческай направлениенан онно всероссийскай конкурстарга доклад ааҕытыгар эмиэ бастаабытым, иккистээбитим, кыайыылаахтара буолбутум. Онно оскуолам тугар тус бэйэтин общественнай деятельноһыгар буоллаҕына президент этим, оскуола президенэ. Онно арааһынай мероприятиеларга Чурапчы кэскилин туохтарыгар кыттар этим. Мин араас олимпиадаларга, конференцияларга кыттаммын лучший ученик года аатынаммын олус үөрэн турабын. Түгэнинэн туһанан мин махтабын диэриэхпин баҕарабын мин оскуолабар, учууталларбар, төрөппүттэрбэр. Кинилэр куруутун миигин өйөөннөр, көмөлөһөннөр мин манна кэлэн турабын. Бу 2002 сылга мин лучший ученик диэн номинация ыллым. Бу номинацияны ылбыппар олус соһуйдум. Маны ылыам диэн санаабатаҕым. Мин былаана бэйэм үөрэхпэр үчүгэйбин, элбэх кытта күрэхтэһиилэргэ кыттабын. Бу Чурапчы улууһун дакылаат ааҕыытыгар лауреат буолбутум. Оттон махтал манткабын олоппо махталбын тиэрдиэм этэ учууталларбар, ийэбэр. Улахан олус диэн ийэбэр тиэрдиэм этэ, тоҕо диэтэххэ кини мин доҕорум атаһын буолан маннык улахан ситиһиини ылбыппар киниэхэ эрэ махтанабын. Уонна учууталларбар. Мин сүүрүүнэн дьарыктанабын уонна бу маннык бу лучший спортсменка буолбуттан олуһун диэн үөрэбин уонна бу маннык уларга эмиэ туох элбэҕи дьарыктаммытым уонна элбэҕи ситиспитим улахан ситиһиилэрбиттэн буолаллар диэн Дальний Восток бронзовай призер кытабын уонна всероссийский соревнованияҕа эмиэ серебряный призеркабын уонна бу манныгы ылбытын үөрэбин. Бүгүн үгэс буолбут тэрээһиммит буола турар. Аҕа баһылыкпыт Степан Анатольевич Саргыдаев тыл түмүгүнэн оҕо оскуола оҕолорун бастыҥ оҕолорун бэлиэтиир киэһээтэ. Ол курдук ааспыт сылга биһиги оҕолорбут араас хайысхаларга спорт буоллун, үөрэх буоллун, общественнай хамсааһын буоллун, онно итиһии бөҕөнү биһи улууспутугар аҕалбыттара. Ону түмэммит биһиги 21 орто оскуолаттан бүгүн оҕолору кэллилэр уонна анал ааттары уонна номинациялары туттардыбыт.